Itu yang mana yang pada disalin itu orang apa? Itu orang Irian, orang Timur Timur, orang Afrika, Be. Emang lu buka salon apa? Salon Lurusin rambut. Oh, benar. Kok rambutnya tetap nggak lurus-lurus juga Oh, ini udah lurus tahu. Ya lu begitu lurusnya naik ke atas ya. Tetep. Apa kabar sih, Be? Ya ampun, kita kangen ya. Bersaudara. Aduh, pink sama hitam ya jadinya. Kopi susu. Waduh, waduh, reuni, waduh. Mantu. Oh, saya pikir Babe suruh ketemu kutu kupret itu. Ngapa lu gorila? Ngapa emangnya? Gorila. Aduh, Oh, sayang. Ah, saudara berantem sih. Gua bukan gorila tahu. Apa lu? Gua macan. Itu. Apa cobain lagi ngapain lu? Pakai mari. Lo jangan ribut-ribut lagi dong sama dia. Dia istri gue. Masa? Sembarangan aja itu laki gua. Sembarangan aja nggak tahu lu mereknya. Ini rumah orang sakit mau ribut nih. Dulu tuh lu sama dia dukunin tahu, gua tahu. Ngapa sampai main dukun lu? Main dukun sembarangan. Lagi Enggak. mau. Gue sebenarnya bingung waktu itu milih lo berdua. Habis giginya sama. Oh, gua kan Cuma kebelakang. enggak, cuma ngebedainnya rambutnya aja gue demennya agak lurus. Lagian Mas Luki sih ngapain sih milih mereka berdua? Saya kan masih tetap berdiri. Yeay. Kenapa, Adek? Lu emang dari dulu gatel kan sama Mas Luki. Karena nggak dapet jadi lu marah sama dia. Udah duduk aja dong. Urusin banget dia udah mau ngasih nih, Babe. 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 Aduh, buruan nih mati, Be. Makanya jangan ribut aja dong, ya ampun. Ya lu suster kemana aja sih ke belakangan? Katanya bikinin kopi, bikinin susu. Babe, kagak babe, babe. Babe sakit apa sih, Suster? Dia sesak nafas, komplikasi. Komplikasi apa? Sama kutil. Udah, Ya ampun. Babe juga dibilangin kutilnya tuh dibuang. Ah. Ini bukan kutil, permen karet. Aduh. Babe, ya Allah tidur. Sengaja. Aduh, Ya Allah. Ya ampun. Mantap. Babe tiduran, Babe. Aduh, bisa, bisa. Sesak napas. Babe. Ini kurang keras nih, kurang keras nih. Ini keras, keras. Iya. Biarin ambil tambang aja biar mati sekalian gua. Aduh, bukan begitu, Be. Kita mau Babe Iya, supaya Babe kan sehat. sakit. Iya, benar. Jadi ininya agak keras dikit Ntar dulu, deh. ntar dulu. Gitu. Coba Bebe sesak napas. Ayo, Juwita napas bantuan. Gila sama Babe lu. Aduh, sebentar ya anak-anaknya babe yang manis-manis, yang ganteng ya. Ini babenya nih lagi sesak nafas, jangan terlalu dirubungin nanti dia mati. Babe kok mukanya kayak gepeto. Orang lagi sakit ya kata-katain mulu, emang dari sononya begini udah pabriknya habis. Saya udah bilang dari dulu. Lihat anak babe. Mukanya mana yang kelihatan cakep? Semuanya sangar Gue. kan? Ya bapaknya juga begini udah kayak Anoman. Ribet. Ya udah. Babe sekarang gini, mau sehat apa mau mati, Be? Mati-mati dia, ayo mau berulang lagi nih, Be. Iya, Babe. Mati disuruh. Babe sebetulnya mau mati, Rena. Cuman kalau babe mati kira-kira Rena nangis. Ya udah Babe mati nggak gue batuk begini loh. Be. Babe mati deh, Babe. Ayo mati deh, Babe. Mati ya. Lama-lama sih, Babe. Rena. Kesel deh. Saudara-saudara ini. Babe, ini anak-anak mau ngapain bang ini ganteng. Enggak, kesian kan kalau udah sekarat-sekarat dia Iya, kan. bener. Nanti kalau kita bawa ke rumah sakit luar negeri, biayanya besar. Mendingan mati-mati sekali aja nggak ngerepotin Iya, anak, Babe. Babe. Ayo mati deh, mati. Lama-lama sih, mati. Orang belum waktunya, mata gimana sih? Ah, Rena, Iya, Babe. babe mati di Mas Rega. Rena, Iya, Babe. babe mati dikocok. Emang Babe kue dikocok. Udah, Be, Babe Begini. kalau mau jalan jalan. Oh, Babe. Itu nggak usah pakai dimelangin. Heeh. Bang Kita Tata, juga bisa Bang kirim doa deh, Be. Bang Ya. Tata, Bang kok Tata. Kok Tata? Oh iya lupa. Coba anak-anak duduk, babe mau ngomong. Kok tangannya basah sih sekarang? Lu main gandeng aja nyari kesempatan nih. Dasar. Gua bakar pala. Orang tua lagi sakit udah mau meninggal juga masih tetap selingkuh. Kenapa berantem sama gua sih? Udah, udah, sih. Ya udah, ya udah. Babe, babe pindah sini aja dulu, Be. Ayo. Aduh. Ya Allah, tinggal tulang sama kulit Jangan, doang. jangan, jangan ditarik. Babe nggak kuat. Rena. Babe kan. Tadu, tadu, tadu. Babe kaki dulu. Apa, Babe? Babe tadi dulu. Babe. Aduh, sorry, cerita katanya Babe pernah jadi peragawan. Duduk aja, duduk semua duduk. Babe mau ngomong. Tuh Bapak, masih duit. Sengaja Babe telepon, Babe panggil kemari supaya anak-anak Babe tahu semua. Babe mengasih warisan. Itu nanti kita tunggu-tunggu. Babe cepetan, Babe. Buset ini bagaimana sih? Ya, ya, lo jangan. Lu jangan berantem berdua. Dapat warisan nggak lu? Dengerin, dengerin. Ya kali ini sih dah, udah kayak barongsai. Udah makanya lu diam aja, lu anak paling kecil. Babe. Saya anak tertua. Babe kok mau ngasih warisan? Babe udah mati aja. Mami apa kabar sih, Mami? Habis shopping. Aduh, Mami, Mami mesti ke Amerika loh, Mami. Aduh, di sana kalau shopping centernya bagus-bagus, Mami. Hei, ininya sakit ini. hei. Diam, diam. Anak-anak, hah, terutama istriku. Ini beneran nih. Surat warisan ini. Oh, jangan oleng. Hah? Mami paling tua. Terlalu oleng, terlalu oleng. Megangnya kurang hari, nah. Iya. Ah, Kenapa? Bebe, bebe, kenapa? warisan ini, tolong dibagi-bagikan. Bapak udah gak kuat. Gaji ayah belum dibayar. Gaji ayah belum dibayar. Ayo pegang deh, Mak. Sengaja pegang. Saya Sengaja. paling tua. Emang gua gak bayar surat gaji lu supaya lu betah di sini gitu. Lu maunya Babe lu. Babe sekarang mau mati. Babe, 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 babe. Ini kayu. Mati nggak? Ini udah mati. Ada nama lu beneran. Saatnya kami berpisah. Kayak Teletubbies. Anak-anakku dan istriku yang tersayang. Berpelukan. Bersama ini kami kirimkan loh. Kok ini bekas kertasnya nih? Pakai kami kirimkan. Ininya. Ini maknya ya. Babe to the point saja. Oh tidak. Babe meninggalkan sejumlah warisan dalam bentuk tanah, uang, rumah dan sebagainya yang akan Babe Pasti buat saya. Kepada Kok gak ada nama lu? Buat saya. Gak ada nama lu tuh. Rena. Hah? Gak ada nama lu. Oh tidak. Gebukin, gebukin, gebukin. Gak mungkin. Nggak mungkin, nggak mungkin. Lu suster. Ayo, gebukin lagi. Gebukin lagi. Gua taruh di kamar mayat. Satu, satu, satu. Masa gua takut sama gua? Nah, sekarang ketahuan ya. Jadi dari sekian banyak anak bapak datangnya kemari bukan hanya melihat orang tua sakit, ternyata yang lihat hanya harta orang tua. Harta ini bapak serahkan kepada Rena, anak bapak yang tercinta. Aduh, Kok Rena sih? Oh, Babe. Tahu begitu mah gua suntik aja dari tadi. Iya, tadi. Lu lagi yang angka.